Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni pen Paska hun sungah nipi gukna ahi hi. Tuni sim Lai Siangthote in ah itna thu hong gen hi. Lungdamna Lai Siangtho pen John a lian 15 a neu 9 panin ah 17na ciang hi in ah, Lai Siangtho masa pen Sawltak a lian 10 a neu 25 panin ah a kisim ahi hi. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho nihna pen Johan masa a lian 4 a neu 7 pan 10 ciang hi. Hih thum teng i et tuah ciangin itna thu teltakin gen hi. Itna le Pasian thu theihzia. Lai Siangtho masa sungah Cornelius le Misiangtho Peter i thu i mu hi. Cornelius i cih pen kua hiam cih leh Italy te galkap 100 a uk ci ni, Rome galkap mangpa khat ahi hi, galkap bu. Amah pen Jew minam hi lo in ah Gentile te hi. Amah in ah Peter pen a inn ah sam hi, Pasian thu a hilh dingin. A inn a tun ciangin ah zahtakna tawh a mai-ah bok in ah, tua bangin a om ciangin Peter in dingto in ci-in ah sam hi. Tua khit teh Peter in Pasian thu a hilhna bangci hilh hiam cih leh, kei pen Jew mite hi, ahi zongin ah hih bangin ah Gentile te kiang kong paina pen Pasian in ah mi khempeuh it hi cih lahna hi ci-in ah Pasian thu hilh in ah, tua banah bangci bangin na hilh hiam cih leh, Pasian in mi khempeuh kuamah angvantuam nei lo hi. Ahi zongin minam khempeuh kiangah amah kihta a, thuman thutaka a gamta mi khempeuh amah in sang hi ci. Thuman thutaka a gamta mite khempeuh amah in sang hi ci-in ah, tua panin ah tua Peter thugen pen hih Cornelius te innkuan bek hi lo in ah mi tampi, Gentile mi tampi in ah na sang thei manin ah tua panin ah tuisawpna na ngah a, hih tuisawpna a ngah khempeuh pen Pasian tanu tapa taktak hi. Jew mite ading bek hi lo hi, Gentile te ading zong hi ci-in ah Peter in ah hilhcianna na pia hi. Tua in ah cihnopna in ah Pasian in mi khempeuh it in ama thu a mang khempeuh, thuman thutaka a gamta mi khempeuh pen Pasian in sang hi, gupkhiatna pia hi cih pen Peter in na lak hi. Tua ahih manin ah hih Johan masa a lian 4 a neu 7na pan 10na Lai Siangtho nihna sungah bangci hiam cih leh John in ah, kong it lawmte aw, khat le khat ki-it ni. Bang hang hiam cih leh itna pen Pasian kiang pan ahi hi. Itna a nei mi peuhmah Pasian ta hi a, Pasian a thei hi ci. Tuni i lungsim sungah itna i neih leh Pasian a thei i hi hi. Itna pen Pasian kiang pan a pai hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah i gam sungah i buainate i et ciangin itna a om loh hang ahi hi. Tu-in ah Lungdamna Lai Siangtho sungah zong Topa Jesu in bangci hiam cih leh, Pa in kei hong it bangin ken note kong it hi. Keimah in Pa thupiakte zui-in amah itna sungah ka om mah bang kong itna sungah zong om un ci-in ah a nungzuipite hilh hi. Tua mah bangin ah ken note kong it bangin note khat le khat na ki-it un ci-in ah hong hilh hi. Tua ahih manin ah itna i cih in bang hiam? Itna in ah standard zong i neih kul hi. Tuni-in ah note khat le khat cih ciangin i it pen dingin kua hiam cih leh mihing mah ahi hi. Ei pen mihing i hih manin ah eite khat le khat i ki-it ding Pasian hong deih hi. Ahi zong tuni-in ah ei leitung mite in ah bang it i hi hiam? Mihing le mihing pen it theih dingin kituat lo in ah, tu mah in ah Lai Siangtho masa sungah Peter in ah Topa Jesu in mi khempeuh it hi, Jew mite ta leh Gentile mite ta leh minam khempeuh a itna thu lak hi. Ahi zong tuni-in ah gal kidonate, innkuan sungah, khua sungah, gam sungah khat le khat kitot kiselnate i et ciangin itna a tawm hang ahi hi. Tua ahih manin ah mihing khat le khat ki-it ding sangin vante ki-it zaw hi. Neih le lam, sum le pai a it manin ah mi nangawn a that ngam om hi. Tuni-in ah Topa Jesu in bangci, itna pen amah standard tawh et ciangin ah a lawmte adingin a nuntakna a pia ngam zah dongin ah itna a neite in ah tua sangin a lianzaw itna om thei lo ci. Itna lak pan a sang penpen itna in ah a nuntakna piakhia ngam zah dongin ah itna nei ding. Tua pen ama standard hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah ei teng it ahih manin eite ading a nuntakna hong pia ngam hi. Tua ahih manin ah itna a om ciangin ah action ci-in ah gamtatna kisam a, tua itna a om ciangin ah khat le khat kihehpihna, khat le khat kihuh diamdiamna hong om thei pan hi. Tuni-in ah ei leitung mite in bang it i hiam cih i ngaihsut phat mahmah ding kisam hi. Tuni-in ah nu le pate in zong a tate sangin ah neih le lam a it zaw zong om a, a tate don loin neih le lam a don manin ah a tate siatna lam a paisak zong om hi. Mi pawlkhatte in ah hi leuleu leh neih le lam, sum le pai, aana deih ahih manin ah mite a it sangin ah aana it zaw ahih manin ah mite na that thei lai hi. Tua in ah itna man lo. Tua in i it penpen ding pen a dang hi lo, mihing hi cih pen tuni Topa Jesu in ah limtakin hong hilh hi. Tua ahih manin ah Pope Benedict XVI in ah bang ci hiam cih leh, "Love does not calculate," ci hi. Itna pen kiteh thei lo. Tua bek tham lo, does not worry about expense. Bangzah bei ding, bangzah zang ding cih bangin ah tuat thei lo. It ahih manin ah bangzah bangzah bei ta leh, nu le pate in zong tate a it ciangin ah a cidam nading hi ta leh, a pil nading hi ta leh, it ahih manin bang le bang le bangzah bangzah a bei zongin ah beipih ngam hi ci. Ahi zongin ah, but give joyfully. Lungdamna tak tawh, tua itna tawh a sepna khempeuh ah pen lungdamna tak tawh kisemkhia ngam leh bang ngaihsun hiam cih leh ama ding hi loin midangte hoih nading bek kingaihsun hi ci. Tua ahih manin ah tuni-in ah itna a neite, gam le lei a makaihte in ah en lehang, gam le lei a ding mipi phattuam nadingin ah itna nei-in ah ngaihsun taktak leh tua pen itna man hi. Tuni-in ah makai hoih i cihte kuate hiam? Mipi ading, mi khempeuh khantoh nadingin ah na a semte pen gam le lei a itte hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah, "Ken note kong it bangin note khat le khat ki-it un. Kei i itna sungah om un," ci-in ah eite hong hilh hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah ama itna sungah i om nadingin bang cih ding? Ken kua it ka hiam? Bang it ka hiam? Midangte khantoh nadingin ah na sem ka hiam? Topa Jesu itna sungah om ka hiam cihte ngaihsun dih ni. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian i theih leh pen itna nei ding a, tua itna i neih ciangin ah a sia a gamta nawn lo ding, mite phattuam nadingin ah gamtatna om ding hi. Tua khit teh itna tawh i sepnate ah Pope Benedict i cih mah bangin ah lungnopna om ding, maitai takin ah kisem zo ding hi. Tua ahih manin ah khat veivei ciangin ah nasepnate ah haksa ci-in ah lungkhamna i neihna, buaina i neihna a tamzaw en leng, itna a tawm ciangin ah i sep ding pen haksa kisa hi. Ahi zongin ah itna tawh na sem leng zong pen baih kisa semsem hi cih zong mi tampi in ah i theihsa hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian it ding, eite khat le khat ki-it ding, Pasian itna sungah om ding, tua hi leh i nuntakna sungah nuamsa ding cih pen Topa Jesu in hong hilh hi. Tua ahih manin kei kong piak lungnopna in tua hi ci-in ah itna tawh i nuntak zawh nang, itna tawh na semin mite ading phattuam nading i sep zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.